Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün benim en sevdiğim kurabiyelerden bir tanesi olan Türk kahveli içi kavrulmuş fındıklı Hindistan cevizli kurabiye tarifim var. Bu tarifimi henüz denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çünkü aşırı derecede lezzetli. Hemen tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı kıralım. Ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Oda ısısında beklettiğimiz erimiş, yumuşatılmış tereyağımızı ilave edelim. 150 gram tereyağı kullandım. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı ölçüsünde nişasta ilave edelim. Ve bir su bardağı ölçüsünde pudra şekeri ekleyelim. Bardakların büyük olduğu için bir su bardağı klasik su bardağı ölçüsünde ilave ettim. Sizler o şekilde klasik su bardağı ölçüsünde pudra şekerini ilave edebilirsiniz. Bu malzemelerimi elimle şöyle bir karıştırıyorum. Sadece tüm malzemelerin birbirine iç içe geçmesi için, özleşmesi için karıştırıyorum. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyip yoğuracağım. 2 yemek kaşığı dolusu Hindistan cevizi ilave ediyorum. Hindistan cevizini mutlaka ekleyelim. Çok farklı bir doku kazandırıyor kurabiyemize. 1,5 yemek kaşığı Türk kahvesi ekliyorum. 1 su bardağı kavrulmuş, çekilmiş fındık ilave ediyorum. Bu aşamada dilerseniz fındık yerine ceviz de ilave edebilirsiniz veya badem de çekip ekleyebilirsiniz. Malzemelerimi ilave ettikten sonra elimle tekrardan karıştırıyorum. Henüz herhangi bir Türk kahveli kurabiye yapmadıysanız bu kurabiyeyi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli. Hem Türk kahvesi hem kavrulmuş fındık hem de Hindistan cevizinin kurabiye hamuruna kattığı dokusu inanılmaz lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Çok beğeneceğinize eminim. Şimdi unumu ekliyorum. 4 su bardağı un ekledim. Yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir, bardaklarınızın ölçüsüne göre değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde unumuzu eklersek çok iyi olur. 3,5 ya da 4 su bardağı un ekleniyor. Unumuzu ilave ettikten sonra hemen kabartma tozu ve vanilyamızı da ekleyelim. 1 paket hamur kabartma tozunu ve 1 paket toz vanilyayı ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçülerdir. Bu malzeme ölçülerinden toplamda 42 adet kurabiye elde ettim. Oldukça bereketli bir hamurdur. Dilerseniz daha az yapmak isterseniz vermiş olduğum malzeme ölçülerini yarı olarak yaparsanız daha az kurabiyeler elde edebilirsiniz. Ama lokmalık büyüklükte olduğu için bence yeterli. Hem sevdiklerinizle paylaşırsınız hem de kendiniz çayın, kahvenin yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Tüm malzemelerimizi ilave ettik. Şimdi elimizle kulak memesi kıvamına gelene kadar kurabiye hamurumuzu güzelce yoğuralım. Çok fazla yoğurmanıza gerek yok. İçi bol harçlı olduğu için sadece kıvam alması yeterli olacaktır bu kurabiye hamurunda. Vermiş olduğum kurabiye malzeme ölçüleri gördüğünüz gibi tam ölçülerdir. Hiçbir şekilde başka bir herhangi bir malzeme ilave etmedim. Hızlı çekim olarak sizlere tüm aşamalarını gösterdiğim için bu aşamaları da gösteriyorum. Yavaş yavaş kendini toplayan çok güzel bir kurabiye hamuru oluyor. Vermiş olduğum ölçülerle yaparsanız aynı şekilde çok lezzetli kurabiyeler elde edebilirsiniz. Kurabiye hamurum topladı. Yakından da gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi hemen yağlı kağıt serili fırın tepsimizin üzerine avucumuzun içerisinde kurabiye hamurumuzu yuvarlayarak sıra sıra dizelim. Bu aşamada dilerseniz daha büyük boyutlarda kurabiyeler yapmak istiyorsanız daha büyük hamurdan parçalar koparıp daha büyük yuvarlak şekiller elde edebilirsiniz. Benim yapmış olduğum ideal olanı lokmalık olarak elimle cevizden biraz büyük kurabiye hamurları aldım ve yuvarladım. Kurabiye hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapalım. Dilerseniz kurabiye hamurunun yarısını buzdolabına, dondurucuya paketleyip kaldırabilirsiniz. Daha sonra aniden gelen misafirleriniz için hamur hemen çözüldükten sonra odasında beklettikten sonra avucunuzun içerisine bu şekilde yuvarlayıp fırına kurabiye hamurlarınızı verebilirsiniz. Gerçekten çok pratik bir kurabiye hamuru ve kurabiye hamuru asla bayatlamayan, uzun süre tüketebileceğiniz bir hamur. Ben bazen çok fazla yaptığım zaman kurabiye hamuru fazlaca çıkıyorsa
yeter. Yarısını hemen buzdolabına, dondurucuya koyuyorum ve muhafaza ediyorum. Aniden gelen misafirler için de çok pratik oluyor. Toplamda 42 adet kurabiyemiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın ayarımızda kurabiyelerimizin üzeri hafif çatlayana kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Üzeri gördüğünüz gibi çok güzel çatladı. Şimdi hemen üzeri için benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolatamızı hazırlayalım ve Hindistan cevizini hazırlayalım. Daha önce de tüm kurabiye tariflerimde benmari usulü olarak çikolata eritildiğinde her aşamasını göstermiştim. Şimdi bu aşamada da sizleri sıkmamak adına sadece benmari usulü eritilmiş çikolatanın nasıl yapıldığını kısaca anlatabilirim. Cezvenin içerisinin yarısına kadar su dolduralım ve üzerine bir kasenin içerisine beyaz çikolatamızı dökelim. Beyaz çikolatamızı suyun buharında eriyene kadar ısıtalım. Eridikten sonra benmari usulü erittiğimiz çikolatamız hazır. Toplamda tam 100 gram beyaz çikolata kullandım. Bu malzeme ölçülerine tam 100 gram beyaz çikolata yeterli oluyor. Çikolatanın içine batırmadan kurabiyelerimizin üzerine benim yaptığım gibi bir fırça yardımıyla sürerseniz tam yeterli olacaktır. Kurabiyelerimizi öncelikle benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolatadan üzerlerine sürüyoruz. Daha sonra Hindistan cevizine batırıp üzerlerini buluyoruz. Kurabiyelerimizin hepsinin üzerine bu şekilde bitene kadar yapalım. Dilerseniz sütlü çikolata ya da bitter çikolatayla da bu işlemi yapabilirsiniz. Beyaz çikolatayı benmari usulü erittiğimiz gibi sütlü çikolata ya da bitter çikolatayı da benmari usulü eritip bu şekilde kurabiyelerinizin üzerine çikolatayı sürebilirsiniz. En güzeli beyaz çikolatayla yapılan. Sizlere alternatif olarak söyledim. Elinizin altında beyaz çikolata yoksa veya bulamazsanız sütlü çikolata veya bitter çikolatayla da yapabilirsiniz. Özellikle içeriğindeki malzeme ile çok yakışıyor beyaz çikolatayla. Böyle denemenizi tavsiye ederim. Kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi hem göze hitap eden hem de damağınıza hitap edebilecek çok lezzetli bir kurabiye. Hemen sizler için bir tanesinin tadına bakıyorum ve yakından kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem. Denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayınız. Böylelikle henüz denememiş olan takipçilerim için sizin denediğiniz yorumlarınız çok yardımcı, faydalı olacaktır. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek için ise bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle anında yepyeni tariflerime ulaşmış olacaksınız. Beni hangi şehirden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu olacağım. Çünkü çok merak ediyorum beni hangi şehirlerden takip ettiğinizi. Şimdiden hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.